Үрдүк айыыларым барахсаттар үмүрүһэ мустаҥҥыт, кэлиҥ ыһыах күнүгэр мин тулабар кэлэҥҥит, Толоон үрэх саҕа туой күрэҥ аартыым тобулун, Айаан үрэх саҕа аар күрэҥ аартыым арылын, Силээн үрэх саҕа сиэл күрэҥ аартыгым силэлин, Алаас күөлүм саҕа алаар салама тардылынна, Көлүө күөлүм саҕа аалай күөх чэчир анньылынна, Тоҕуһунан ааҕыллар тоҕой сэргэ туруорулунна, кэчигирэс ойуулаах кэриэн айах кэккэлээтэ, лоһугурас ойуулаах чороон айаҕы чугуттубут. Көҕөччөр бороҥ биэ сылгым көхсүн уутун көҥү тардан ыламмыт, күөҕүр иһит аайы көйүү кымыс көөнньөрдүбүт. Айыы Дьөһөгөй тойонум ынырыктаах ыһыахпар Кыһыл солко сиэллээх, оҥочо куйаар кутуруктаах, төгүрүк чөмчүүр көмүс туйахтаах атыыр сылгы буолаҥҥын, түһүлгэбэр кэлэҥҥин төкүнү оонньуургар күтүрдүк диэн көрдөһөн эрэбин. Ахтааллаатын сыттардаах аал уотум таһыгар таҕаалаах убаһаннан далбарданан, биэрэ илииҥ бэргэмсийдин, уунар илииҥ улгумсуйдун. Өбүгэ саҕаттан өрөгөйдөөх ыһыахпар Айыыһыт саҥаспыт, иэйиэхсит эдьиийбит, кэнчээри ыччакка кэлэр олоҕор кэскилбитин тэнитэр үүннэри туруҥ. Сүһүөх дьоннорго көмөлөһө тураргар үс бара күлүккүтүгэр сүгүрүйэн эрэбин. Үүнэр ньургун уолаттар сытыы сындыыс туйахтаах Айыы Дьөһөгөй оҕото көлөлөнөн аан дойду иэнин сыйдыннар, аллаах аттаах буоллуннар. Кындыа кылыс кыргыттар кыллаах көйөр айахха элэмэс биир сылгым эмиийин үүтүн ыаннар илги быйаҥы тэниттиннэр араҕас биэ сылгым араҕас илгэтинэн аймах уруу дьоннорун аата сиэтэ туруохтуннар.